Oke, kali ini kita akan buat jamu ayam menjaga stamina ayam di musim dingin, yaitu kita siapkan bama, dan ini ampas dari yang kemarin yang saya buat dari 2 siung, temu ireng, temu lawak, kunyit, dan juga jahe. Dan setelah dijemur sudah kering, kita akan campurkan dengan bama, lalu kita blender, dan setelah itu kita akan blender. Kita buka, aduh keras ya. Setelah kita blender, inilah hasilnya. Setelah kita blender, dan kita akan campurkan sedikit air, dan kita akan gumpalkan seperlunya. Kita sesuaikan kecil dan besar. Tambahkan air secukupnya, dan kita akan campurkan. Kita akan aduk dan kita akan campurkan ya hingga merata, benar-benar merata. Kita campurkan sedikit lagi air karena ya oke, kita akan campurkan. Dan kita akan gumpalkan seperti jamu ya, seperti ini. Lalu kita jemur ini. Seperti ini sajalah, cukup. Yang penting ini kebesarannya, tidak apa-apa. Nanti kita sesuaikan dengan ayam. Kalau sudah kering, ya seperti itu. Dan sekarang kita jemur untuk kita keringkan, dan setelah itu kita akan berikan kepada ayam kalau ada ayam yang pilek. Oke, kita tunggu sampai kering.